Hayırdır? Hayırsa hayır, sudan bir bidon da bize hayır. Çeşme orada, bidon orada. Borusuyla senindir, hayırlı olsun. Bizim suyla bir işimiz yok kardeş, sebebiyle var. Müsait misin? Neye müsait miyim? Blue Japa. Ne çapası hemşerim? Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin? Ben Özgür Bey'in şoförü Arif. Ben de dünya siklet boks şampiyonu Atilla Baytar. He. Bize mi iş koyuyorsun?